Ampun lancar, niki lancar. Mugun mugi antar. Tapi pas kita mesti yang ngeras pada kulo gitu. Nah, ampun, kénten, nak makénak-kénak, kan mesti kénten. Iya, ada aja. Jajah ini. Jadi kénten, nek ngeri tiang kénten itu. Nah, mula kesenangan Ida. Iya. Oke, ini kesusunan kok gue. Masalah sana ya. Lima, gitu. Iya. Manca warna, ya. Oh, iya. Oh, lengkap berarti nggih. Yén nak liané masalah kénten-kénten sampai kénten igal-igal, bo nak makrait liu dah. Iya, kawan. Suka ajak meliang-liang nak. Tapi ya, sal ngeri-ngeri senang gitu. Iya. Man ka alit-alit nika ija ada wénten makrait nika. Iya. Lesan kan nika nih ngal kénten kecamatan. Iya, ngal nika lesan pul nak kerauhan nika. Jadi kau kan nak di pusat lah muni ngucap sami ya. Sami makrait sing lantak. Nah, nika pekiling, nika masih kénten, nah becik sampun kénten. Jadi niki ngeri, Bu. Kénten yang mana? Nak ceritanya kénten, Nggih. Cerita. Nggih. Kénten, kénten, kénten Calonarang, nggih. Kénten Ciwatang, Bonres. Ya, dah, betul enggak? Kénten ngeri ini kedik, kénten. 30 san ke. Ya. Tiga. Sebenarnya, udah ngeri, cek ngeri saja gitu. Enggak, enggak. Sapuh pun nak jejah kan, Gar. Sapuh gitu. Ada yang bekal pendek. Tiang kan mesti mengguping, tak geli saja ni. Lancar, gitu. Yang? Oh, nak tidak liang-liang. Niki pun yang pro dalam. Yang di pondok pesantren masalah. Pesantren ke, oh, di kandang macan. Iya. Niki ring dalam kan mula kesenangan Ida. Iya. Dan di pondok pesantren, ini kan diket undang-undangnya tukang santet, tukang peluh, gitu undang-undang. Ada ini yang keren. Ada yang kan uning sesalahan itu, hanya ada dia balu dan uning. Oh, tak. Dia nak dan kita ada pekai, banyak kan uning ini. Iya. Nah, niki nak semeton yang sami nak terjaga, gitu. Iya. Ada masalah nika orang-orang terpilih yang ke judi gitu, enten ke judi ten gitu. Oh, iya, iya. Enten kita betul cara nak cenik tu dari watang nak mula yang ke judi. Iya. Kekeh, kekeh jungkah. Jadi tiang tak keten ke judi, kerang bubul bungut pementronya sing. Iya. Kadang daftar, nah. Nah, udah lah, ngomong apa, sabuk-sabuk, ang gitu, sing berlaku dan di hari sama. Malah ada gitu-gitu mau utang gitu. Oke. Makanya nak alit-alit tuh nak cenik, kan tambah nak cenik gitu, apa nak bagi ini kayak kumar tuh kan. Iya, iya. Tapi akeh niku anggota itu ya gini, 4.000-an ya. 4.000-an. Kayaknya niki nak genah kirang, Lebihan komen nika sing 33. Eh, cupit lah, ya. Cupit lah, rasa. Lebihan penonton tengah balik. Tapi adat masih yang kain gitu. Itu magrunyuk tuh di samping tuh. Nggak tas bisi kursi negak tuh. Bahasa itu kan magrunyuk ya. Nyupit, nyupitan gitu. Nggak tas di kursi, ya, disiplin gitu. Karena penonton itu kan tajam nonton itu. Aduh, yang itu tajam berarti ya. Tiba itu anu, lokasi. Lokasi lain keliling, orang itu tengah petapak, mereka kan ngelinar, kan, gitu. Kita nyoba, nangin, lot, nangin. Nah, kalian dua masih khusus, mereka percaya ngidang nonton dari dalam. Nah, ngenan kan takut, misalnya, sampai urusan ngedan, baik, kalau hampir ngerontak, kan itu ada takut, kan, ya. Gagal pun kesalahan. Iya, iya. Mana besar kau? Iya. Nah, di kampung terkadang kan ni, iya, cang mau kena tadi, kena cang mau kena gitu, mirip enten-enten yang pertama nak ke judi, membaris jak 100, paling terpilih jak lain. Iya. Dan jak kopong pun lima suka, Ratu Hyang Betari yang sanggup ngatur ayah dados watang ngiring cabut asman titiang ke monto kan doa, né. Ada kan doa Nabi ya. Dan mulai ke judi cek langsung, cet, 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 langsung. Udah, nah, nah, nah. Dan tukang ngunying tuh nak ngerangsuk ong kene tuh. Soroh-soroh. Kalau tuh, jangan tuh, makanya keras kadang gitu. Dari istri wénten kan, kali, kali, polwan, iya. Ini terakhir kan, ini nomor 2, istri nomor 2. Oh, polwan ya. Nah, pengalaman yang korep malah, nah, ayu kan sing ada, gitu. Pokoknya, kedék begitu. Pas seram, tegang, pas kena makedékan, gitu. Oh, di Pura Dalem aja, kan, ya? Sing dalam lama lah, kayak gitu. Pak, Patut Duara Kak tiang ke. Patut Duara sering niki bareng kan? Patut Duara sering ke? Bulingan ke. Oh, nggih, kan ten kari raga. Nggih, Kak tiang ke. Nggih, ten kari raga. Engko ragane di Maling Maguna lah, Tun. Ah, nggih, yo, Bun. Nggih, ten kari raga. Uli suk tiang niki mak kuda istri. Nggih. Kan nyeluk nang dosan ke pas engko. Kan Maling Maguna. Nih, patih nu terakhir tuh. Oh, patih, ya. Ah, patih nih, kumis jempe itu, Maling Maguna. Iko ngarah Maling Maguna ngalih, ngarah nek biasane. Nyak, nadap panggung tadi itu kan langsung ning pulih tuh nang itu terajang nih. Oh, biasane Maling Maguna kok. Munggah, pas munggah, biasane kejar kita nih, terajang apa? Iko pun maling gitu model. Aja sih, udah ada istilah demen, jalan untuk penonton. Aduh, mangkin ini pun kuat tuh. Cek kiri kanan, lah, terus kaya dumun teh kita, wih, ulah dumun nak nonton dikit nonton gitu. Nak enak mau balik calon narang, Kak. Nak mula nak makeneh mau balik watangan, jak ngunying tuh udah. Dan bondres ada, sing nak ketemuan mau balik, ya. Nik, ben, yen orang mau balik bondres nggak sing. Palingnya orang nak pas di watangan aja pengunying. Kau kan tuh undang nih. Dan mesti ben kenten nika sesolahan sanggang jaran, sanggang uding aja api nika balik kenten. Dan ada kesenangan nih, senang ini cingak angin. Ya, aneh-aneh, ya, tapi penting aja. Kita tahu mangku. Oke. Iya. Terus yang jak warag, rasa yang makan bedik kesan warag telepon ada, asalnya nak rasa lega, demen. Nyak rasa ni mau pico pas masalah nyak lah gerimis ya gigis. Nak gumi ujan. Iya, ya. Ah, gumi ujan. Aku lem. Nggih. Nah, cang masih kenten galah. Luar nak ujan-ujan balas lepek di luar-luar. Ya, sama. Ya. Kan sama. Dan lan budal. Oh, langsung. Budal, ini budal masing-masing nika ning apa petapak kan. Ini motor-motor alat-alat. Ya, alat itu, oh, ya. Pun andan ngurus. Ini penebel niki, penebel ijan niki. Kantor camat masuk kaja, nang kaja boleh di masuk angin kan. Di Bingin, kan di Bingin. Oh, ya. Sebelum nika, sebelum nika. Sebelum Bingin, eh? Iya, sebelum. Kita aja betul Pasaman Mandala Suci. Yen tiang niki ring yang api, nah, ten cabang, ten semeton-semeton, nah, ten nyidang ngajaran kan niki lah, don. Ten cabang. Enten. Ring Bedugul, ring Karangasem, ring Negara, enten niki. Ngomel lah, kan, kan. Iya. Pusat tadi penebel. Penebel. Tanah tunas tuntunan memaknai sembahyang, manten dan wénten bahasa renget, ya kan. Makanya alit-alit, nén mula kejutnya énggal bisa dadine gitu. Ya kan ngalih rasa, yén bodo rasa kan yakin dadine. Nik sing dan tuturing tengah. Daripada mabuk apa bayu, saya ada di munyi ngapa bayu, eh. Iya, iya. Ini kan nak usang kalau tuh, betul tuh kan mabuk, masang kekerasan tuh daripada mesias itu usang bayu. Iya, iya, betul. Iya, iya. Tuh tukang gambar ling betul ling SD, ngayah di pesraman. Jadi mau turun-turun mau kuliah tuh. Kan lén igal-igal kena gila-gila kan gambar. Nangapin kita sesolahan. Lengkap versi Bibi Rangda san lagu. Iya, kamu Bibi Rangda. Kenangan itu. Ngerti baju, usah pembelah plus ledeng tuh. Paling dapat. Ya, enak kan apa di mobil baju itu. Penyat kamu kurang belus ya gitu kan. Ah, gedang pamit. Oke, udah. Ini nak ngelap rencang di luar, Pak, semeton bikin yang mau balik. Oke, hanya dengan orang ayah baru ke tengah. Ini bukan panggung liusan itu. Nggih, pang artinya ngelap, artinya raga nih sampun naning lah, artinya durung semeton bikin, artinya durung naning mau balik, pang, gitu, bebas, nak mau balik. Paling ngayah-ngayah kan gitu. Kita pun pas ngayah baru ke tengah gitu. Nah, bingung kan bernidang watang kan. Bak kan ban kan tongos kan. Cuman bagi terakhir-terakhir ya penutup. Iya, iya. Terus pentas niki. Kan pentas ya karya mau secara pribadi kan. Berarti sekali pentas tuh udah aja anggota tuh maksud. 200-an. 200-an ya. Nah, ini masalah. Man, berarti busan ki manten 200 ki. Weh, oh, lebih ki. Tugas khusus-khusus. Terus tugas. Ki penerangan jakli busan itu. Oke. Oke. Pun mencatat ada mintaan. Terus ada di watang lagi kurang pun enam. Enten sira nang kulit ini. Ah, rah eko, ya rabine. Ya, rah eko sekarang. Oh, itu di watang. Tapi rabine kan. Ya, kan. Rabine raja. Rah dogle ke, ya rabine. Oh, lu. Ya, ada lima cuma. Oh, lima. Itu pilat, orang tahu. Yang pamit, mana tu? Istirahat dulu sikit. Tiang boleh nanti. Iya. Rahayu, jangan lupa like, comment, share, subscribe. Niki cara sampun margi antar Labda Karya Sida Sedeng Don, suksma nika ring Sanggar Mandala, Paguyuban Mandala Suci. Rahayu, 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 dumugi sami nemu karahayuan karahajengan, moksartham jagadhita iti dharma. Rahayu sareng sami.